Leis ítach sé bheicáil, Donach an seomar solibh, agus mar cara freisin, agus samachan léamh ríisiniu. Eoin Eolaí, tam seo, faoi ar cealla agus conas mar ásan an corp, na matáin, na cnábha, an crackan fiú, brúig. So, léimid faoi cealla, cén sais cealla, cad a hálíonn díobh, ons go féling fás. Talom, agus feic míad. Eoin Eolaí Tá chun ceall ag fás. Walker books a chéad dailteach faoin didal I Know How My Cells Make Me Grow. Case Rowan a scríb. Katharine a bhaisig. Ba iad na dochtúirí Rupert Negus agus Helena Scott a thug comhairle. Buchas le bheith French. Moira í bhacín a daisle go gailge agus ba éon gúm a dailteach. Fechar óin an sin. Fechar cíine scoilteann cealla ach léigh míad fuhu sa leabhar. Tá go gí lom. Tá má chuid ceall ag fás fechar an os na bricí an sin. Awam a bheith Eoin. Táim gramatha, tá má dheansaí tar éis crappa. Níl ná é sa mham. Tusa atá imethe I méid. Seo, buanamis díad an gansaí agus féchamis ar chart na cóide. Has Eoin le heis na carta. Ó, féach sesin. Táim beagnach chomh leis an dinosaur. Féach. Cart mór ord le taspon conas mar tá sig fós agus féach an dinosaur sin féach. A harcais sa mham. Tá tú ceithre centiméide níos irde na mar a bhí tú an uair-dhearanach. Tá Eoin tar éis fós go mór. Ceithre centiméide. Tá is agam cén fá a bhfuilm ag fás go tapa sa Eoin. Na clachtaí glacíochta sa hala sport is cúis leis. Rinne mham manga gáire. Béidir gur chuidigh siad beagánín, ach an áiríre tá gach bail díot ag fás, na cnábha, na matáin, agus an crackan. Fechar Eoin sin. Sí gennym glacíocht in na labbe. Nach wel. Tá is agam cén gnó atá ag na cnábha, ag na matáin, agus ag an grackan sa Eoin. Fráma nó cratlach sean na cnábha. Murach iad féin ar nós pobl gan chuilí. Chur na matáin mar chomas glúiseocht. Agus cosnaíonn an crackan mo cholainn ar ridíní agus a lehéadí. Tá an ceart agat sa mham, ach an isis, chur mí sleacht ar an seomra ribh an mric fásta. Fecht an mham tréis. An seomra a glána beagánín, bhí sé na bráiseach ag Eoin nach rá. Tá go maith sa Eoin, ach conas a ásan na cnábha, na matáin agus an crackan. An síonn siad mar dhéanann banda robéir. Sín amach. Ní híonn sa mham. Tá do cholainn déanta de nithe bídeacha ar a doctor cealla. Nuair a bhíonn tú ag fás bí na cnábh chealla ag olrú, bí na matáin chealla ag olrú agus bíon. Tá is agam a bheith Eoin bí na crackan chealla ag olrú. Tá sé sin crín ceart sa mham. Tá lán cineálacha éagsúla ceall I do cholainn. Thart ar gá chéad, agus tá cro le ar gach cineál acu. Feach, sin na matáin cealla, agus breníonn siad mar sin. Crackan cealla, agus breníonn siad difriúil ar fad nach mraíonn. Agus cnábh cealla. Difriúil arís. Tá
cuid de na matáin chealla fada agus tá strící orthú. Ciúbacha atá cuid de na crachan cealla, spicach atá ar chuid de na cnámh chealla. Ach, sa Eoin, cén chaoi a bhfuil is agat, an féidir iad a fheiceáil. Ní féidir iad a fheiceáil le do thúil le cín sa mham, tá siad rómhídeach. Ní mór dit microscope a úsáid chun iad a scrúdú. Fecha microscope, fecha mami, bránú orthú, tríd microscope agus tá pís an a bheogann sin. Rinne mham manga agus lean orthaí. Ach tá cill amháin atá an éasca a fheiceáil. Buíochán uibhe. Le fíorne, sé an buíochán uibhe an cill is mó ar dain. Is leis an ostraí, gan ich bhfuil sé olmhór. Tá nóir bhín ómhagad, brenig an cuid buí mar sin ceall amháin. Thóg mham sean cheansaí Eoin ina láimhe. Tá do chud ceall cosúil le lúba an cheansaí seo ar sí. Tá gach lúb an bheog, ach nuair a chuirtar le chéile iad is féidir rud mór a dhéanamh díobh. Tún cat a tháinig sa chéile fech na lúb an beagán an sin gach ceann an a bheog ach chuir le chéile agus is féile gansaí mór a dhéanamh. Cosúil le brící tógála sa Eoin. Tá an ceart agat sa mham. Ach amháin go bhfuil do chud ceall a bhfad níos lú ná brící nó lúba. Tá is agam sa Eoin. Caithfidh go bhfuil na milliún agus na milliún ceall anam. Fecha nós brící freisin, agus í tóca le chéile. Na billiún agus na billiún sa mham. Tá thart ar 10,000 milliún ceall in ordóg de lámh a dhéise. Sin má ordóg fech. 10,000 milliún ceall. Dúirchan sin, san ordóg sin. Agus i do ordóg freisin. Stáin Eoin ar ordóg. Ach, ní hiagam fós an chi an dhéanaan mo cholainn breis ceall. Cad as a dagan siad. Well, sa mham, tá na cealla iontoch cliste. Déanann siad cópanna díobh féin. I dosach fásann an chill go mbíonn si an mhór. An mhór an sin. Agus scoilteann si ina dhá lá, so fé an mhór, agus an si tású, agus an sin scoilteann si. Fásann an dáchill nua sin go dtí go mbíonn siad réile scoilte. Golfú féin an scoilte ríis. Agus an sin bíonn chearra chileán sa Eoin. A dó faoin a dó sin a cahar. So, héin, a dó, a trí. Cahar, cearra chill. Agus ina dhí sin sa mham. A dó faoin a cahar, sin a hocht a bhéag Eoin. Maithú sa mham. Agus a dó faoin a hocht, rinne Eoin manga. Aláin sé. Ach an leanan cealla a raig ag olrú mar sin go Joe. Cealla bháin. Scoilteann sé, agus níos, tá gá ceall an sin. Leanan cuid acu sa mham. Bíonn cineálacha áirithe ceall ag gcónaí an nídú agus ag fáil bháis. Agus ní mór don cholainn cealla nua a chruthú in an áit. Caillann tú na milliún crachan ceall gach lá. Tit an cuid acu nuair a chumlíonn do chud éadaí lo, nó nuair a bhíonn tú do den ní féin. Tit an cuid eile gan cabhar ar bithmhaith. Ach ní leanfaidh do chud ceall eile ag olrú go Joe sa mham. nó leanthá a raig ag fás go Joe.
Na bhéitú harta 6 nó 7 mbliana déag d'aois, tuigh moill ar na cnámh chealla agus stoppaigh siad ag déanamh cealla nua. Mhaith sin amach ní ásaigh tú puoin. Ó bhfuil moill tucha ar do chuid se ceall an déifrig Eoin. Rinne mham gáire. Well, is cinnte nach bhfuil mé ag éire níos oirde. Ba bhrálam dá leanthach mo chud ceall ag fós go Joe ar sa Eoin. An sin féin cho chóir le Tyrannosaurus Rex fech. Sé bringló go meach sé cho mór leis an dinosaur olmhór sin. Fech, san cat cho beag sin. Brostig ar denis agus cowrig lom na beagán a chur daisce. Ní mór dúin ar mricfása a ithe ar sa mham. Caithfar na cealla a chomh chun go méid siad in an a gcuid obre a dhéanamh I gceart. Agus gún si na taracáin go léir. Strike! Stroke si bhriste Údar. A bham! Ar sa Eoin agus cé scitáil. Tá tú ag pléasca trí de hrásar. Ag fás amach atá tú in anad ag fás an níos. Ó fech. Seo pictiúr a haring Eoin fech cealla bháin. Agus nuair a ásan sé agus fásan sé agus fásan sé. Í go sé mór go láir le scoilte fech. Chuidean agus sin scoilteann agus bí gá cheann ná agus leanann sin raig is a raig mar a damhlaí mar sa leabhar. So bin simú agus ag tnú leabhar heile léamh go luath. Donach rá slán.